bann sætt að eingöngu ætla til heimilis og einkabóta hér á landi en ekki til opinberar birtingar. Opinber birting telst til dæmis sýning í myndbandakerfum fjölbýlishúsa, veitingahúsum, fólksflutningabifreiðum, skipum, flugvélum og svo framvegis. Hvort sem sýnt gegn gjaldi eður eigi. Fjölföldun á efni myndbandsins með öllu óheimil. Stíðan. Þetta eingöngu ætla til heimilis og einkanota hér á landi en ekki til opinberar birtingar. Opinber birting telst til dæmis sýning í myndbandakerfum fjölbýlishúsa, veitingahúsum, fólksflutningabifreiðum, skipum, flugvélum og svo framvegis. Hvort sem sýnt gegn gjaldi eður eigi. Fjölföldun og efni myndbandsins með öllu óheimil. Bergvík.